Sojauba on kõige valgurikkam kaunvili ja sojavalk on inimorganismile teistest valkudest paremini omastatav. Sojaubadest saab ise teha sojapiima, sojapiimast jogurtit ning tofut, ehk siis taimset kohupiima. 200 ml sojapiima sisaldab suure osa kogu päevasest kaltsiumi vajadusest. Sojapiimatooted on laktoosivabad ja sobivad seepärast nautimiseks kõigile, ka neile, kes ei talu lehmapiima. Soja tarbimine vanema seas on eriti oluline, kuna soja kergendab luude hõrenemise, südame veresoonkonna, vähi ja seedehaigustega seonduvaid probleeme. Eesti oma kodumaine sojaoa sordiseeme on Jõgeva sordiaretusinstituudis valmis saamas juba aastal 2012. Sojaoad, mida Eestis müüakse inimtoiduks, ei ole geneetiliselt muundatud. Mis teeb soja nii eriliseks toiduaineks? Soja soodustab aktiivset elu ning pakub kaitset teatud haiguste võimaliku tekke eest. Toitumisteadlased soovitavad päevas tarvitada 100-300 grammi sojapiima või sojapiimatooteid. Sojapiima väärtuslikud toitained ringlevad organismis 24-36 tundi. Ravimitööstuses kasutatakse soja toorainena mitmete preparaatide valmistamiseks. Seal hulgas nii diabeetilised ja ajutegevust stimuleerivad kui ka fütoöstrogeensed preparaadid. Just soja on toormeks fütoöstrogeeni preparaatide tootmisel. Näiteks luuhõrenemise ravis on saavutatud tulemusi, kui fütoöstrogeene on kombineeritud kaltsiumi, magneesiumi, tsingi, K ja D vitamiinidega. Soja on kõige valgurikkam taim ja tema aminohappeline, eriliselt tervislik toiduaine koostis on suhteliselt lähedane loomsetele valkudele. Toetudes valija poolt läbi viidud uuringutele on Eestis ligi 100 000 inimest, kes ei talu lehmapiima. Sojaubadest valmistatud sojapiim on nendele asendamatuks alternatiiviks. Taimetoitlastele on sojapiim heaks valgu- ja rasvaallikaks. Lisaks on sojapiim kergesti seeditav, aitab suurendada jõudu ja võimaldab rohkem lihasenergiat dieedi ajal. Sojatooted on tuntud oma mitmekülgsete raviomaduste poolest. Neil on kolesterooli langetav toime, nad kaitsevad aju, aeglustades aju vananemise protsesse ning lisaks on sojal peavalu ja põletikulisi protsesse vähendav toime. Sojaubades sisalduv rasv kujutab inimorganismi jaoks väärtuslik õli, mis mitmest aspektist on sarnane oliivõliga. Madal küllastunud rasvhapete ja kõrge oleiinhappe sisaldus ning suhteliselt hea asendamatute rasvhapete linool ja alfa-linoleenhappe vahekord. Alfa-linoleenhappe sisaldus sojas aitab kaasa luude tugevuse tagamisele, soodustades kaltsiumi jäämist luudesse. Sojaubades leiduv õli on kõrge bioloogilise aktiivsusega, millest inimene omastab kuni 98%. Õlis leidub rohkesti letsitiini, mille vaegus toidus võib põhjustada rasvumise kiirenemist ja kolesterooli taseme tõusu, aga ka mälu- ja ajutöö probleeme. Sojas on suhteliselt vähe süsivesikuid, mis teeb soja asendamatuks toiduaineks diabeetikutele ja tänuväärseks ka kaalujälgimise perioodil ning tsöliaakia puhul. Lisaks on sojas arvestatavalt kiudaineid, mis koos rikkaliku valgu ja rasvaga annavad pikemaks ajaks täiskõhutunde, võimaldades kaalu langetada nii. Sojatooteid soovitatakse tarbida kiiritustõve ravi kõrvale. Fosforisisaldus aitab mürgiseid ühendeid siduda ning neid seedekulgla kaudu kehast välja viia. Koos punase paprika, tomati, oliivide, peterselli, ploomide ja punase greifruudiga omab soja ka vähivastast toimet. Laktoos on suhkur, mida leidub lehmapiimas ja lehmapiimatoodetes. Osal inimestest puudub organismis piimasuhkrut lõhustav ensüüm laktaas. Inimestel, kellel esineb laktoositalumatus, põhjustab laktoos seedetalitluse vaevusi, nagu gaasid kõhus, kõhuvalu, kõhulahtisus, piimajoomise järgselt. Sojapiimatooted on laktoosivabad ja sobivad seepärast nautimiseks kõigile. Sojaubade kasutamisel rohelise köögiviljana tuleb kaunad korjata enne, kui nad hakkavad kollaseks muutuma. Selline periood vältab enamikul sortidel üks nädal kuni 10 päeva. Et rohelisi teri kaunast kergesti kätte saada, tuleb kaunu keeta või arustada 4-5 minutit. Peale seda avanevad kaunad kergesti ja teri võib toiduvalmistamisel kasutada. Sojaoa seemneid kasutatakse lisaks toiduainete tööstusele veel vägagi mitmel otstarbel. Plastmasside, vineeri, paperi, värvide, lakkide, seebi, glütseriinid ja nii edasi tootmisel. Kokkuvõtvalt siis sojatoodete regulaarne söömine alandab märgatavalt vere kolesterooli sisaldust, parandab südame tegevust, mõjub arterite seinu tugevdavalt ja puhastavalt, soodustab seedimist, lagundab sapikive ja aitab ära hoida uute kivide teket. Reguleerib veresuhkru sisaldust ja insuliini tootmist, vähendab vähki haigestumise ohtu, menopausis korvab edukalt looduslikke östrogeene, aitab ära hoida osteoporoosi, seob ja viib välja mürkaineid,
tugevdab närvisüsteemi ja soja sisaldab heas vahekorras oomega-3 ja oomega-6 rasvhappe.